Músíkshennin í Reykjavík er alveg ótrúlega sko, blómleg miðað við smæð. Þetta er eiginlega farið að verða svona ofsalega klisjukennt að segja skilja að miðað við hvað erum þá, að þá er það nú alveg rosalega mikil gróska í þessu. En það er alveg satt, það er bara the shocking truth. Og að samanskapi þá höfum við alltaf eitt af hverju. Við höfum jungle, hardcore, lyftutónlist, techno, you name it, it's here. Og það er meira að segja, þú veist, fólk sem að er að gera bara virkilega flotta hluti hvert í sinni hotni, en aðal ástæðan, aðal skýringin á því er náttúrulega fyrst og fremst svo að vegna þess að þetta land er svo lítið að þá fær þetta listafólk frið til þess að þróa sig sem listafólk. Yeah.
Íslendingar eru ekki alveg að kveikja á. Það er það að það er alveg hægt að vera hljómsveit og fara sagt, yfir Atlantshafið eða yfir hafið og vera starfandi þar án þess að verða einhver Björk eða Radiohead eða Smashing Pumpkins eða hvað sem er. Spice Girls. Ég held að draumin okkar sé miklu meira bara að hérna að vera starfandi skilu á hinum alþjóðlega markaði og svona ná að lifa á þessu sómasamlega skilu við. Og náttúrulega ef við verðum Björk eða Spice Girls eitthvað álíka, það er náttúrulega bara gott mál. En það er ekkert náttúrulega takmarki, okkur langar bara til að allavega taka þátt í þessu. Við viljum ekki missa af þessu, við vissum að við höfum hæfileikana til að gera þetta. In heaven everything is fine. In heaven everything is fine. In heaven everything is fine. You've got your good things and I've got áberandi í tónlistarlífinu? Nei, mjög óáberandi. Ég hef orðið var við bjór hjá tónlistarmönnum. Það er mikið bjór og maður sé svona kannski einu og eina Jónu hér og þar. En þessi hörðu efni, þau sem betur fer, bara hef ég ekkert orðið var við þau. Já, mér finnst allt og lítið. Ég átti vona að það yrði eitthvað að sökka á þessum poppurum þegar maður byrjaði að kynnast þessu. Síðan er þetta bara eitthvað að svulli í bjór. Það er allt mestu ljúflingar. Já, þeir kunna ekkert að rokka þessir rokkarar í dag. Jú, bjór er gott rokk. Já, já. If you want me, I want me so alone.
Sett er þetta máli, eins og bara þið segir. Maður er að þessu bara að því að mann finnst gaman að syngja og gaman að vera í tónlist, gaman að koma fram. Og náttúrulega er erfitt stundum. Og bara leið og þetta verður leiðilegt og ég verð leið á þessu og þá ætla ég að hætta þessu. Bara strax. Strax og það gerist. Það er fínt að vera popstjórn á Íslandi, en þú eru bara pínt að passa á því að vera ekki í hlutverki listamannsins í 24 tíma sólarhrings, sko, að þegar hans verður geðveikur. Og nú er ég búinn að vera kannski í þessari sérstöðu. Nú er ég búinn að vera í þessari sérstöðu kannski svona 5 ár og nú er ég líka orðið svolítið sjóaðar í þessu, sko. Og ég veit svo sem alveg muninn á því, þú veist, ég er svolítið að bjóða upp á þetta núna í einhverjum, þú veist, Elvis Presley lokalega jakka, þú veist. Og með öllu tilhörandi, þú veist, það er ekkert mál. En ég held að þetta sama fólk hérna vilja ekkert sjá mig í einhvernig joggingkola, sko. Og vilja ekkert sjá hverstags palla að bori nefið, skilur við. Það fullar þetta barna alkoholista, skilur við. Það kemur ekkert að greina. Hafnarfjarðarbær, hann er náttúrulega búinn að stiga rosalega vel við baki á okkur, sko. En ég geti nú ekki sagt að það sé eitthvað bítlabær, sko, eins og Keflavík var á sínum tíma. Náttúrulega allt er þessi menning þá, þá voru bítlarnir vinsælir þá, sko. Er ekki núna, sko. Það er. En sko. Rúni Júli náttúrulega búinn að fá hjarta áfall og svona. Næ, það? Já. Það ég held að, sko, gaurinn sem er á bakvið þetta allt, sko, okkar velgengni og svona í Hafnarfirði og
það sem við erum búin að styrk og svona. Það er Bó Halldór. Já, auðvitað. Það er spáðan síður. Það er allra á vitorðið, sko. Eða þú veist þannig. Þetta er svona, að viti þetta er en engin og talað. Og ég hef oft séð hann á nætnar vera, þú veist, eitthvað í Hafnarfjörð og fokka, sko. Já, einmitt. Stöðin og eitthvað svona, þú veist. Já, hann er náttúrulega, hann er upprunalega á hann heim í Hafnarfjörði. Ég er að segja þér. Já, ok. Hann á ekki heim í Keflavíkur að gera upp stöð til að þess að geta. Nei, er fyrirtæki sem að er starfrækt hérna í Reykjavík og við erum að gefa út vínilplötur og eitthvað ekki slett diskum af íslenski raftónlist, hvort sem að umræða teknotónlist, dans, kommersodanstónlist, alveg yfir í ambient tónlist og við erum nýbúin að opna útibú í Þýskalandi. Þetta er svona ákveðin hópur af ungum tónlistamönnum sem að hafa allir áhuga á sama hlutum, það er að gera sem sagt raftónlist. Svona tónlist sem við erum að gera, þetta er ekki tónlist sem maður getur hoppað beint inn í, skilur. Maður er búin að þróast, hlusta á svona tónlist dálítinn tíma og veist, það er til nokkurn veginn byrjanda tónlist sem advanced. Það virðist vera að hérna, það séu bara einhverjir valdamenn á einhverjum útvarpsstöðum sem eru búin að ákveða að íslensk raftónlist er eiginlega meira hlutin að því bara leiðileg. Ég hef eiginlega ekki fordóma gagnvart rokkinu sjálfu nema ég hef fordóma gagnvart hreyfingunni sjálfu vegna þess að hún er eiginlega þáttu gömul og hún er eiginlega fellega lítið að þróast og sérstaklega á Íslandi. Ég tel að eftir svona 5 ár í íslenskri raftónlist að þá verði Bó Halldór að láta remixa sig. Já, við byrjum náttúrulega sem hvað, 4-5 manna hljómsveit. Já, 5-6. 5-6, verðum við að 6 á tíðanbili, söngkonu og væti og vorum sagt, live spilarar, bassi, trommur, gítar, hljómborð og síðan á prógrumringar í þá, kringum það með tölvum, sko. Síðan svona kvarnaðist aðeins úr þess og við erum fjórir og þá byrjuðum við bara í hörðu teknum. Já, alveg gallhörðu. Gallhörðu. Verðið segja ykkur einhver skrif sem mann eftir hjá í Morgunblaðinu heldur við. Að helvíti slætin alltaf í súrefni. Já, einmitt. Það vorum að hitu fyrir brotíki. Já, einmitt, já. Það var það hart. Það var eitthvað mjög hart. En síðan enda fyrir svona hvað, einu, já, 1.5 ár síðan þá hérna svona kvarnaðist úr bandinu meira og við urðum 2 eftir. Það gáttum kannski einbyrðum okkur betur að tónlistinni. Já, þess að rafrænu eins og eins rafrænu hún varð á síðustu plötu. Já, einmitt, hún var svona skýrari. Fyrstu stóru plötu okkar. Skýrari stefna.
þessa gaura, hérna, erlendu gaura, alla, hérna, sem hafa komið hérna að spila live sérstaklega, fyrir utan DJ-na sem hafa komið hérna, að fá allt þetta live pakk hérna sem er æðislegt. Vítamínsbreyta. Það er vítamínsbreyta gjörsanlega fyrir ekki bara okkur, heldur líka liðið sem er að búa til teknótónlist eða danstónlist út í bæ. Að fara að sjá þetta lið, sko, það er... Og kynnast þeim og hefna, tala við og svona, það er bara... Já, það er náttúrulega viss forréttindi, sko. Það er bara ótrúlega gaman, sko. Já. Það eru, sem sagt, hérna, nokkur árs eða þrjú árs síðan ég byrjaði á plötur minni sem er fyrsta svona kannski alþjóðlega plata mín. Og hérna, ég ber náttúrulega miklar væntingar til þessar plötu því ég er búin að leggja allt mitt í hana. Það er mikið, bæði mikið effort og hérna, margt sem ég er að hugsa og spá og... Já, það er eitt hérna sem ég vist mjög umhugsunarvert og maður er svona aðeins farin að kynnast af því að vera sem sagt hérna íslenskur tónlistamaður í útlöndum. Að það er hérna, einhvern veginn lendir maður alltaf í því að maður fær alltaf spurningar og einhvern veginn sjálfsagt hlutur um að maður hérna svari alls konar spurningum um fiskveiðar og hérna og landslag og kindur og eitthvað svona, þú veist. Hérna, og mér finnst það mjög svona leiðilegt. Ég finnst ekki droslega gaman að, ég hef ekki droslega mikið vita á fiskveiðum til dæmis. Þetta finnst mér, til dæmis komandi margir listamenn sem koma frá bara, veist, Ameríku eða Bretland, þeir bara geta bara fengið að tala um músíkina sinna og kannski eitthvað svona slúður og prívatlíf alltaf, en hérna þurfi ekki endalaust að vera að tala um iðnaðinn og hérna, en það sem er rosalega sérkennilegt og mér leiðist þetta og reyni að bara forðast þetta. Every day has a choice you can make for yourself.
nafnið Körver kemur frá ruslatunnu framleiðanda frá Svíþjóð að ég held, sko, ég er ekki alveg viss. Ég fekk 20% afslátt í búðinni og svona. Þannig að maður fekk alveg ruslatunnu á góðum kjörum, sko. Já, ég gerði plötu sem gekk bara út af töluna 7. Sem sagt, hún heitir 7, eins og allar körfplötuna heita þriggja stafa nafni. Þessi plata, hún inniheldur 7 lög og var gefin út 7.7.97. Já, ég er líka Marilyn Monroe aðdáandi. Svona safna plakötu með henni. Þetta kefti ég í London og þetta í þessa, hérna styttu í Bandaríkjunum. Ég, sem sagt, við gerðum plötunar, þá vaknaði klukkan 7 á morgnana eftir 7 klukkutíma svefn. Ég tók 7 arbeir svona til að vakna og eftir átökin þá fór ég 7 minnum að sturtu. Eins og sést kannski þá er ég manninskur gítarsafnari og já, er kom núna upp í svona rúmlega 20 gítara. Já, það er eiginlega næst í samankvæm að spila þetta, þetta kemur allt svona mjög hilpilíðlega út, sko. Maður bara finnur tennina bara. Ég hef nú verið að hanna meira heldur en líka bara svona gítara. Þetta er til dæmis hljóðfæri sem ég bjó til sem heitir Bibbafótinn. Ég hef líka kallaði Bibbi, svona vinir og kunningjar kallaði með það. Og þetta er svona hátími hljóðfæri einhvern veginn. Alla hann kemst upp í það. Ég hef nú notað þetta á plötum, sko. Og tónleikur líka, sko. Sko, það er annar hver maður að gera eitthvað. Og það er það sem ég finn svo frábært við Reykjavík og við Ísland. Að þú getur ef þú vilt tekið upp gítar eða tekið upp kúabjöllu eða hvað sem þú vilt gera. Eða verið bara 13 ára heima hjá í tölvunni og búið eitthvað til. Og þar með auðvitað, ef það eru allir konir í þennan pott, þá fara þeir um, þú veist, það er náttúrulega ótrúlegt að þú og eða mokkanum og sérði alltaf þessa tónleika sem eru í hver einstu viku í þessari litlu borg, manni finnst það alveg spes og þeir eru vel sóttir. Það er alltaf því að allt þetta fólk það er komið í sama pottin og þá náttúrulega sko fara þeir að horfa hvern annan og það komur að segja að þolið það stækkar. Þú tekur meira inn af því að þú ert alltaf að búa til eitthvað úr því sjálfur. Þessa hljómsveit er hvað hún er búin að vera óheppin. Búið að vera ótrúlega óheppni með þessa hljómsveit til að byrja með. Og til að mynda þá hérna var brotist inn í æfingaplássið okkar bara daginu fyrir áður við áttum að fara inn í stúdíó og taka upp plötuna og bara öllum hljóðfærum var rænt, hreinlega. Þannig að við mættum hérna á föstudaginn með engin hljóðfæri. Og hérna reyndar þá hérna fengu við hljóðfærin aftur, voru svo heppin að við vorum búin að gera miða og sem sagði frá hvað hljóðfæri hefur verið stólið og var búin að dreifa þeim meða í allar hljóðfærabúðir. Og það hafði einhver hringt í eina góða hljóðfærabúðinni í bæ og hérna og sem sagt spurt um verð. Og sá góði afgreiðslumaður, hann fattaði náttúrulega að þetta var, hann var að spurt um verð af hljóðfærum sem hefur verið rænt. Þannig að hann sagðist hérna vera með kaupanda á bassa. Myndi bara staðgreiða og þannig að maðurinn kom niður yfir. Og hann var gripinn og við náðum öllum hljóðförum tilbaka.
svo fokkt upp hugmyndir í sambandi við frægð. Þú veist, fólk alið upp í þeirri kenningu eða þeirri villu trú að það að verða frægur sem það göfast að sé til í heiminum, þú veist. Og þú nærði ekki að herra klímaxa en það, sko. En það er bara alrán. Þetta er hundleiðrætt, mjög veist, hundleiðrætt að vera frægur. Óskar, verð ekki að þessu helvítis kjarta, þú ert ekkert frægur, maður. Halla, landa, sá þér! Hvenær varst þú frægur? Frægari mamma. Það bara stelpuna sem að meta því og eru voðar hrifnar á þér. Við gömlu kallandi sem við engan á því. Æ, hérðu, en síst... Ég er mikið ráð á gamlu kallu. Litlu píkunar mann. Hérðu, en sísti þín, hún er grand. En ég. Hún er alveg frábær. Glimtu þessu. Og ég get, hérðu. I'm too glamorous for this. Yes. The crazy condition, science fiction, all would happen, but I know so I listen to captivated people. Giving me wrong ideas, all would happen, but I see through them. Life is best. I know my fucking enemies and real lovely friends. I thank them both for all the opportunities in life. Without my mortal enemies, it wouldn't be a strife to get through it. Struggle through it. Before I even knew it, I was up for my feet, so when I can do it, and I prove it. Like a bull, the first victim. The trap, the kind of trap you fall into and never coming back. Back as visibly, confidentially, mentally, the reality goes beyond people chilling in black bags. Hip-hop finnst mér og bara tónlist. Ef að á að þróast, þá verður maður að taka, finna fyrir áhrifunum, sjá allt í kringum sig. This is Maxi, the one that is physically tall. With his lyrical fall, I present me a Marple Call. The dynamic triangle team is causing panic. Two MCs more panic than when you were chased by the police. From the bank you were robbing, holding a gun with your fingers. I'm saying it's the return of the ill rap singers. The large one, I guess the job done, rough and bad. This was then you have to be the ninth since your pesky stuff back. Maður veit náttúrulega hverju eru, skilur, alvöru og hverju eru ekki alvöru. Maður sér það strax að fólk er í þessu út af peningunum. Sem er náttúrulega alltaf ótrúlega slæmt mál allavega fyrir okkur. Maður verður bara að hugsa hvað maður var í byrjun, hvers vegna maður var í þessi byrjun og hvað maður hafið í byrjun. Við höfðum ekki neitt í byrjun. Bara selfie já, og við höfðum okkur bara í byrjun. Við höfðum ekki neitt, ekki, þú veist, það þekkti enginn okkur. Og við áttum enga peninga og ekki neitt og bara muna hvað maður byrjaði. Já, maður verður bara að vinna sér, maður verður bara að gefa hlutina að... Bara þú veist, Já, keep it brief. Nei, það verður að gera þetta bara frá hjartan. Já. Þá nærmaði þeir áran. Up top production, exceedingly funky induction. It's the one with rhymes to the city of Lissabon. Make you get the feeling like first time you heard a whistle song. Pull up your ears to this, cause on the opposite I don't juggle with my freestyle for the puppet. Straight from the heart of represent hip-hop. I drop hard like an astronaut straight off the top. Yo, I come back with mad intensity. When I rock, you see that all this shit was meant to be. This up the click, we're overbalanced with mad talent. Making sure you're not familiar to silence. Lords, one in mind, together we combine. Open the eyes for the blind, we got time. Techniques, beats, and lyrics for your spirits. On top of the head, rhyme for your spirit. Hey yo, here, bitch, rhyma. One of a kind of rhyma. Maxi, going to the house, cause you know that I'm a gonna get mine, For 99, yo, I'm gonna get mine. Hey yo, rhyme. On the beat and in the street I get respect. Mad pops, cause they're not about to beat a competition or listen. But the lyrical person when they get exposed. Check it out, yo. Cool. Hey, yo, no matter what we do, we won't stop. Yo. Straight from the heart of represent hip hop. Yo, when I say hip, you say hop. Hip, hop. No matter what we do, yo, we won't stop. Yo. Straight from the heart of represent hip hop. When I say hip, yo, you say hop. Hip. Coming right back at you, it's the S-U-B-T-A. Yo, check out what we say, straight from the heart, I represent hip-hop. Dedicated to all hats, yo, they get mad rock. From the M-A-G-S-E, get it down with the H-I-P, H-O-P, you know me. I'm in the crew that I've been staying in. In case you didn't know, the crew is called Subterranean. Yo, C-E-double-L, well, I might as well introduce you to what I gotta say, what I've been through. Nowadays, people take hip-hop as a fashion. Never asking because the culture comes in. What? Check this out. No, I'm about to bring it straight harvest on the for your mind.
mind to debate all the ignorance, the intelligence. What? And for the war as a result, the consequence to everybody's content. Yo, no matter what we do, yo, we won't stop. Yo, straight from the heart, I represent hip hop. When what? I say him, you say hop. Hip hop. Hip hop. Ég vil byrja því að kvarta yfir bara fólk sig að kvarta bara á Íslandi. Bara yfir höfuð. Það fólk, ég er einn af þeim sem lent illa út í lífinu. Ég leisti af í fræðri rockljóðust á 9. áratugnum, við spilaði þungatón á þeim tíma. Og við vorum að tafa ringið sem þátt. Og síðasta gigið var á Rauðarhöfn. Og hérna, já, við vorum komin rosa fíling og næst síðasta eða síðasta laginni, maður laði ekki alveg. Þá bombaði trommikjóðanum til sal. Tek bara kjóðan og negla honum ótrúlega fast í sal. Og það vill ekki betur til að fyrir beint í hausinn á einhverju færing sem er alveg geða ykkur, er skemmt að þeir alveg geða til að fram á sviðið og hann trillist. Gæsla hann þrý gæst okkur að halda honum, hann ætlar upp á sviðið, hann ætlar að rústa mér og ég bara rétt náðu að koma þetta bakvið sko, fyrir hérna bakvið, backstage lagi haglabis, hann var trilltur. Ég tek haglan, fer út, kotti í mig sig, hann alltaf skilur ekki íslengu, ég segi samt kotti í mig með látbræðinu, kotti í mig, tek byssuna niður á honum og snýst við. Ég plaffa undan með ristum. Ég plaffa undan með hreðjaður, eistum. Síðan bara beint upp á sjúkrahús, gigg ég bara cancela trommuleikanum, dáin eða whatever. Ég beint babú, spítala með þyrlu eða whatever, bara upp á spítala. Rosa aðgerð, já, ekki nóg með það, nú er svona hrakkvæðan rétt að byrja, sko. Síðan gegnum þetta, misti ég hári út af sterkri lyfjagjöf. Alveg misti ég hári og fekk sori ég, svo þetta um allt og alls konar dæmi. Og veist, salmoníusýkingu var með hana rosa lengi og hann er dauð aðeins lífi í þrjár vikur eða þá líka. Náttúrulega út af hérna gamla sárnu líka. Ég misti vinnun út af þessu og ég ekki geta að spila síðan, ég get ekki setið á trommustól lengur. Og ég er semst bara örg í dag. Ég ætla ekki trommustak bakinn bara sinn, hann sveit mig. Ég græti ekki neitt á honum annað en ófarir. Nýja lagið okkar. Hey. Heyrðu þetta helvítis fífli! Láttu ekki svona helvítis fífli! Herðu, ekki rífast! Það
er bara, ég meina, samkomulag, við höfum ekki rætt eitt samkomulag, ég meina. Við rífast bara. Við rífast bara þegar við þurfum að rífast og það virkar bara alltaf. Og það virkar bara fínt. Málið það að við erum búin að vera hérna tvö ár, tvö, þrjú, var það ekki? Þrjú, eða fjögur. Spila heilan hellu, alveg eins og asnar og gera bara held ég nokkurn veginn það sem hægt er að gera. Hérna heima. Og nú er einmitt góð eins og tími sem bóksla. Það er ekkert svalt að hérna, fíla okkur lengur. Það við erum ekki svona. Nei, það. Við erum ekki hérna, svalir. Ekki að rappa? Við erum ekki svalir. Þú ert til dæmis svona feitur. Ekki að rappa? Ég er orðinn minni. Raggi er búin að rakka sér skegginn. Það hefur allt verið gert á. En við erum bara að gera það aftur. Við gerum það bara aftur. Við förum út í London og erum núna að fara til Ellie og fáum gistingu og við erum á stöðum sem við erum aldrei komið til fyrir þetta morgun. En þetta er bara ógæslega gaman, bara að búa í einhverju, koma með einhverju staði, drekka bjór, spila. Málið það, þetta er alltaf bara ógæslega gaman. Meðan fólk er að sækja vinnur hjá fyrirtækjum. Þegar við erum að fara út og þegar við erum að fara út og kannski markmiðið náttúrulega að fá plötu samning eða þá erum við náttúrulega að sækja vinnu hjá þessu plötufyrirtæki. Þannig að við gætum lifað á þessu sem við erum að gera, sem þetta spila tónlist. Ég vil bara að koma fram í þessari mynd að mér veist hundlega þetta spila tónlist. Bara ekki alveg kilmur. Það er bara það að þú veist, það gerist ekkert á einni nóttu. Það tekur alveg, þetta getur tekið 5 ár að fá plötusamning. Eða miklu lengur. Það gerist ekki bara, það kemur ekki ykkur á tónleika bara og segir ég elska þetta band, ég ætla að sæna. Það gerist eiginlega í fæstum tilum. Páll Óskar Hjálmtýsson á ískapnum okkar Ást til Ragga. Rápaður. Sjá við, Ást til Ragga rápaður. Kistan maður. Hérna höfum við Fjór Víking Fjór. Ha? Og þú veist, það er ekki svo þegar að borga þeirra bjóð, nei, sponsar þeirra Viki, því það er fría bjóð, það er Viki, já, sjá við, það er helvitis aumingjar og fín, bingo, sem kunni ekki að, nei, halló, kunni ekki að skemmta þér, bingo, þetta er maðurinn sem verður ekki að grína eftir bíómyndinni. Já, djöfell líka. Þetta má ekki hvað er myndir. En tónleikandi pop í Reykjavík svolítið mávana og þið hlustendur X's 9-7 færði ekkert varfljóta að því. Pop í Reykjavík er þemavikan hjá okkur þessa vikuna og við heyrum hérna næst til að með hjóttinni Botliði sem reyns sveitan sem að spila hjá Pop í Reykjavík dagana 4. til 7. júni. We'll be right back.
mitt hlutverk í poppi í Reykjavík er að vera ávallt fyrir utan en alltaf í miðjunni. Þannig sé ég sjálf á mig fyrir mig, alltaf einhvers þar annar staðar heldur en hérna. Af því að nú er ég hérna, en þú áhorfandi góður, þegar þú sér mig, þá verð ég þarna. Einhvers þar allt annar staðar, þannig að þess vegna er ég bæði í miðjunni og fyrir utan. Nei, það er náttúrulega mjög auðvelt að vera kannski svona fangi í sinni eigin einhverju popstjörnu tilveri í Íslandi, það maður passa sig ekki, skilur við. Og, en ég þekki líka alveg reglurnar núna, sko. Og ég veit alveg hvernig ég býð upp á það, þú veist, að taka ekki spara svona gæm. En fræðið hefur náttúrulega líka sína komísku hliðar, sko. Og mér þykir alveg ofsalega að fyndið hvernig fólk svona um allt land hefur slegið á mig eignarnámi í rauninni, sko, með því að vera frægur og það fríkar svo oft út þegar það sér einhverja manneski sem þeir séð áður í einhverjum öðrum raunveruleika í fjölmiðlum eða eitthvað svona dót, sko. Svo birtist ég bara allt í henni, þú veist, og fólki líður eins og sé einhverju cyberspace, sko, þegar ég virtist. Og það bregst ekki að alveg sá hverju ég kem á þessu blessaða landi sem ég búið á, þá mætir það alltaf á sæðið og segir frændi þinn, hann er þetta Bara white trash. Eftir að byrja á því að vera með trommuheilan inn í skúr, að hérna kljást við nágranna sem eru hvart undir háfa, þá er þetta búið að þróast yfir í, já, svona skemmtilegu hluti. Maður getur einbeitt sér meira að tónlistinni. Við höfum gert alltaf hlutina svona allt, lookið og imageið allt alveg sjálfur, sko. Svona gefið út sjálfur, hanna cover og plötuna sjálfur. Þú veist, allt sem viljum við gera sjálfur. Þú veist, meira heldur en að láta einhvern annan gera. Þannig til að stílinn þróið sem eðlilegast.
sem var að gerast þegar við vorum 13 ára var, þú veist, jazz, sigumólanir, aðeins eldra fólk, þú séð maður bara deyðar okkur, sko. Það var eina sem var að gerast. Ham er eitthvað, lífi í manni. Já, akkurat. Mér finnst senan á Íslandi í dag nefnilega vera mjög opinn fyrir nýjungum. Þetta gamla dóti svona loksins að hérna renna sitt skeið. Þetta er að víkja þessi sveitaballa menning. Það eru 100 mismunandi hljómsveitir í gangi. Þeir eru allir að gera sinn hlut. Ekki allir, en þú veist. Þeir sem eru í gangi og þeir sem eru að komast eitthvað áfram, það eru menn sem eru að gera hlutina á sínum eigin forsetum. Það er gott mál. Það er ekki áhugað mér núna varandi tilkomi internetins. Er það að ég geti um verið að semja tónlist og síðan verið að sendast á við einhvern út í heimi. Skiptast á hljóðum og þá búið til nýlög, eða búið til samanlög og bara hérnaleg gegnum netið. Ef ég er mér tilbúinlega þá geti ég bara að senda það út í e-mail og þá er pressað fyrir mig. Fæ ég vilji sem verður skemmtilegt að hljóðum til að og það er gengur að gefa þannig út þannig sem að geta bara verið með plötu fyrir sjálfa sig líka. Það er þetta pressa svolítið dubplate sem er mikið gert í þessum bransa. Það ertu bara með lag, ferða um með í pressuna og að gangu 5 húskall að fara þetta plötu. Sér þarf það mikið þannig úti líka í Bretlandi, þar sem þessi tónlist er nú upprunnin. Að það eru kannski plötur eins og dubplate sem við lögum í gangi kannski ára og lagi kemur út. Þannig peppaði yttir á dansstöðunum með þessum lögum. Við heitum Hringir. En Immaló Dútsá grænlensku. Og Sirklinni på dansk. En á ensku heitum við The Cycles. Við spilum náttúrulega bara fyrir að hringt í okkur. Þá komum við og spilum Valium tónlist, uppáhaldstónlist, geðlækna og fangavarða. Og náttúrulega mjólkurfræðinga, því að misu fólki er náttúrulega uppáhaldstónlist mjólkurfræðinga. Desperat næturlíf í heimi. Við höfum bara 2 klukkutíma til þess að frika út og fá okkur að ríða og þú veist, gera allt í einu sem að normal fólk einhvers út í heimi gerir á svona 9 klukkutíma. Þannig að þetta er svolítið brjála sko og maður þarf að vera ofsalega mikið í stakk búinn og vera til í allt á alveg ofsalega skömmu tíma. En þetta er líka, þú veist, sýnis líka svolítið þjóðarsálinni. Hún er svolítið, þú veist, harðsóðin, hún er algjör harðfiskur og þú veist, hún er til í tuskið. En gleymið ekki einu sko, að þú veist, við erum að díla við sko Íslendinga og Íslendingar eru sko heilfylís með kreditkort, allir.
Reykjavík Nightlife. Nætulífi í Reykjavík strækar mig alltaf fyrst og fremst sem æðislega cute og sætt eins og ég á Kaupmannum á hotninu. Kaupmannum á hotninu, hann á eina dós af óra grænibaunum og eina síldardós og eina hugránskrukku. Og á samanskapi þá er Reykjavík höfuðborg, sko, sem að hefur í rauninni allt það sem að höfuðborg og raunuleg höfuðborg þarf að hafa til að telja sig slík. En þetta kefir alltaf svo litlum sköntum að það er bara sætt. Við höfum alveg eiturlífið sinnu, við höfum hórun, við höfum geysinu og homma og við höfum æsla ríkt fólk og hérna sjáum við þið, góðu gestir, bara ladies and gents, Reykjavík, Chicasen, þetta er hans kaffibarinn, þetta er inni, hérna er leikarar og listamenn. Hver er Palli? Hver er Palli? Ekki reikna með því að þú getir lifað af músíkinn einn og sér. Ég held að ég sé eitt af fáum algjörum undantekningar tilfellum hérna á Íslandi sem að hefur meikað að lifa músíkinn síðustu 5 árin. En guð minn almáttugur, skilur, ég núna skulda ég örugglega svona, hva, 1.5 milljón, sko, í skatta eða eitthvað. En það sést ekki á mér, ha. Og ég redda mér bara út af því einhvern veginn. Þá bara tekur maður bara hún stóra sínum eins og Íslandingur og segir bara, þetta reddast bara með það. Öll lögin okkar eru sérst saminin í skúr og þar hefur við öll hljóðfærin og við tökum allt upp þar og sjáum með líkið lögin fyrir okkur annars staðar, þannig að við erum eins og fiskar á þurru landi. Hvatinn er eiginlega oft hljóðfærin. Hljóðum okkur orgel í fyrra og þá ákveður bara orgelið hvernig lagið verður. Síðan kaupum okkur eða finnum einhverstaðar sílafón. Þá vill sílafónum fá eitthvað lag. Þá er að láta hann hafa eitthvað lag. Thank you.
þegar maður er hljómsveit, þá er maður eiginlega í klíku. Þú veist, þá er maður eiginlega sko fimm sem eru einn, skiljum við. Þú veist, það er svona... Higgubá! Það er meira svona sálskiptinu, meira svona... Man langar á einhverjum punktum ársins, það langar mann til þess að sko gera allt frá A til Ö, skiljum við. Ég veit ekki út af hvað það er, það er örglega engin mál. Og svo líka þetta, þú veist, hvernig... fyrir að sko númer 1, 2, 3 kannski er, þú veist, að spila músík svona þess að ég hjælt eitthvað með það að væri sko eða búa til lög og þú veist, og gargaði á sviði og svona þá einhvern veginn, þú veist, er einhvern veginn orðið meira atræði sko að, þú veist, menn út í heimi vitt og svolítið mikið að þeir og gerir samninga við því og svona það að vera frægur einhvern veginn hefur blandast alveg óþarflega mikið inn í tónlistarlegu líf eins og hann er í dag er á uppleið hraðri uppleið það er hljómstýr eins og Spesund Ungblóð Spitran sem er að koma til að Kröstjans til að koma tröllri að þessu samfélagi og þrýhressir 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 þetta er allt band sem við varum að spila með henni í kvöld sennilega stóli á hvaðra sé og svona þetta eru allt Þetta ég held bara að þetta sé á hraðri upplið. Ef að markaðurinn tæki bara meira við þessu staðinn fyrir þessu rusli eins og skítamóral, soldögg, Land og sinir maður. Vandýra. Ef þetta fólk myndi aðeins hugsa sem umskilur og leggja aðeins pælingar í því hvar metnaðurinn er og hvar fólk er að gera nýja hluti, þá væri þetta ennþá meiri upplið og þá væri við orðinni ríki menn. Yeah.
hljómsveitir, spila tónleikum eins og við spila það. Í dag? Rigning, í dag. Já, í dag. Og rigning, krakkar inn í svona vörubíl. Já, inn í svona gáma. Og nokkir lýsir krakkar fyrir framan og enginn fíla þetta og lélegt sound og bara, það var illa. Veistu, ég veist að léleg kick, það er illa, veistu. Það er ég bara ekki við, sko. Já, það var, léleg kick eru þunglindi í einhverja klukkutíma, sko. Það sem að spýta að fíla best, það er að spila tónum. Nei. Nei, út alveg í dómuruglíu. En ég fíla það best. Það er gjörsanlega pláss fyrir svona bandir sem spýta hann á markað. Markaðar eru tróðfullur af indie böndum og ég held að bara íslenskir unnendur tónlistar sé að bíða eftir svona einhverju kraftu. Eins og allir muna það var death metal alveg ótrúlega vinsælt og er í raun og verið ennþá. Því ég sagði mest selta rockplata í Evrópu eins og er. Og ég held að Íslendingar séu bara að bíða eftir svona hörðu. Þeir eru búin að fá nóg að indie-dótinu, sko. Búin að fá nóg að pop-dótinu og bara komið að einhverju hörðu metali. Bara tíminn er kominn og hann er núna, sko. Það er bara þetta lífstíl aðeitum. Byrjaði sem að við hittumst í iðnskólan í Reykjavík og hérna fórum í stúdíó með eitt lag þegar vorum á hérna, sömu bylgjulengd greinilega hérna fílinu sömu tónlist og ákveðum stofna hljómsveit og frá því varð Sigurrós til Sigurrós á nafni kemur úr Hún var skýrði í höfuða á systur minni sem fæddist á sama tíma og hljómsveit. Hún er mjög líklið með þessum þannig, Amro.
síðustu blötu höfðu svo lítið fjármagn til þess að gera, geta gert alla þá hluti sem við viltum gera, en núna erum við búin að koma í þannig kring að miklu meira tækifæri til þess að gera þetta heilsteyptri og flottri blötu með góðu sandi og hérna, góðri uppbygging.
What did you see last night? Well, how do you pronounce their name exactly? They had very good sunglasses, well, one of the rappers did. Quarity? Yeah, they were very good. What I've noticed about here is that there are obviously fewer bands and they're a lot more stylistically focused. You know, there's one of those kind of bands, one of those kind of bands, and one of those kind of bands. So in that sense, they're far more true to their what they're going for. They kind of really go for it, if you know what I mean. And that can be a good and a bad thing. Would you say the scene is like underground or commercial or? Well, it's, I think it's far more underground than yeah. Well, it's, you know, it's. But just by the amount of media people from England here, it's not that underground anymore, is it, really? So what do you think about, like, Couscous? I like Couscous. They're, you know, they've got... What's interesting about them is that... They've got their own genre. They've worked out something for themselves, so that's why they stand out, you know? You had Botleia touring with you in the UK. What is it about them you like? Well, they're a really good band. They've got like proper energy and like sexy and all that stuff that you need. If they worked a bit harder, they could do really well, you know. But they need to spend more time outside of Iceland. Káir leiðin endurspeglar lífið, sko. Þess vegna erum við í svarthvítu. Nema kannski hausinn, hann er lit. Dagur og nótt. Fótspor annara lúsera í íþróttamálum, sko. En við erum svo ótrúlega óíþróttamannslega vaxnir, sko. Bara frá náttúrunar hendi að við vorum alltaf taklaðir, sko, niður á unglingsaldri, sko. Þannig að bæði Hössi, ég og Steini, við reyndum allir fyrir okkur í íþróttabransanum, sko. En þurftum að frá að hverfa, við erum bara lítilla líkamsburða, sko. Þannig að við erum að nota tækifæri núna, sko. Ég hef aldrei fengið að klæðast þessari skyrtu. Fyrir núna. Við erum takkjað fram þetta seinustu tónleika Kvarasi. Hljómsveitin er hægt. Er það komið í lag? Catch 20 fucking 2. 2. Yeah.
típiskur dagar hjá okkur, það er bara, það getur verið mjög misjafnt, sko. Stundum, maður vaknar náttúrulega hádegið og klæðir sig ekkit sérstaklega vel. Og þetta getur verið, maður getur sem verið að spila þremur tónleikum saman daginn og... Gaman að vera hljómsveit, það er að bestu það. Það er ekkert gaman að vera hljómsveit. So kids, don't be like me. Kvarasi ferðast til Noregs um daginn. Gaggert til þess að kynnast norsku þjóðinni og menningu hennar. Og kom að spila á fernum tónleikum. Og Morten Harkett kom og spilaði slagverk með okkur á einum tónleikum, sko. Og við erum íhugað núna að taka hann inn í bandið. Morten Harkett og aha. Stórgóður slagverkslíkar, en ég verið taktinn í lagi, sko. Það kemur orðið til Íslands nú í sumari. Verður að fer á túr með okkur á landið. Hver veit nema að taka einhver gömul aha lög? Andi einhverja í bossa. By the way. Hann tók ég með þessa, hann tók ég með þessa í bossan, sko. Hvernig var það þessi? Þú er nefnilega aldrei fílað, þú er aldrei fílað þegar ég tekið því bossa. Víst, nei. Þegar ég horfa á. Ef þú pælir í því, skilju, veist. Ef að myndtökum að ég myndi sjúga þér typið. Skilju, þið finnst það ekki vont. Þið finnst það bara vont út að ég er kallmaður. Ég meina, þetta var bara viðurkennt. Kannski 50 ár, þá var ég að tóta þér tippi. Nei, þetta er bara spurning um Víþór. Það finnst einhvern veginn vont að láta, skilur, blóa sig. Það er málið. Lesta fyrir eitthvað vont. Og hver er munurinn á því að stelpa gera það eða strákur? Meina, ef þú sægir ekki að það er strákur. Ég meina, hver er munurinn að rollu og ríða kvenmanni? Nei, þetta er bara spurning um Víþór og Siðfyrir að... Víþór á hann, Merlimon Ró var eins og spurð um fræði þeirra. It's like caviar. It's nice to have a taste of it sometimes. Tell me something I don't know. Well, fame is like caviar. It's nice to have a taste of it sometimes, but not every day. Hann er bónuskökurinn, hann er ekki að gera... Ekki að vinna vinnunum sína, sko. Líður ykkur heili stórmáttunum? Já, mjög. Já, það er góðum matur, sko. Ég er búinn að vera í popljónsveit eða rockljónsveit. Hefðbundin í rockljónsveit í 7-8 ár. Mér langaði til að breyta til og það var svona forvitni sem að rak mig út í það að segja starfi mínu lausu sem söngvari í nýdönsk. Mér langaði til að kynnast þessu tölvu væta tónlistarumhverfi. Af því að ég hafði vissa fordóma gagnvart tölvu. Ég gat ekki ímyndað mér að tölvur gætu verið tónlistar gjafar. Ég vona að Guðskús verði svona skemmtilegur leikvangur sem maður getur bara farið og hérna leikið sér í tækinum að vild. Og það er ansi skemmtileg leiktæki á þessum leikvangur. Got the world to hold me up, 'cause I'm under the influence of love. You have to understand one thing, sugar pie, my honey bun. I was born in this world to please you. You only and no one but you. Thank you.
Reykjavík ætla ég að vera fyrir þig. Í kvöld, aðeins í kvöld, ætla ég að vera fyrir þig. Herra Techno! Hey. It's love, love.
Bless. Liquid for 9 months, bud. Your body will remember. That's it.